И зудабераш идош хилчахь, валлахӀи, хьо бусалба кӀорг хилчахь, хьо нехан сий тӀе муха кхуьу? Хьан яц йиша? Хьан ма ю нана? Ден йиша ма ю хьан? Массо а ма ву шен кертахь ца хьожуш. Хьайн доьзал ма хир бу хьан. Хьуна луур ма дац хьайна тӀе кховда. Хьайн сий тӀе кховда луур дацара хьуна цхьа а. Ткъа хьо муха кховдор ву нехан сий тӀе? ВаллахӀи, хьо нехан сий тӀе кховдахь, Далла гергахь хьо сийсаз хир ма ву. Амма баккъалла цуьнан гергара стаг вац, ваша вац цуьнан аьлла. И атта а кхетта, хьо тӀекхевдинехь, тӀаккха хьо бусулба а вац. Хьо муха ву бусулба? ГӀийлачу хӀуманна, цуьнан да-нана дан хьо вац цуьнан метта ваша хила везаш. Цуьнан ваша ца хилчахь, Дала хьо ваша ма вина цуьнан. Хьо бусулба хилча, цуьнан ваша хила везаш ма вара хьо. ВаллахӀи, и зулам деш ма ву стаг. И зуламна юккъахь Дала ма хилийтойла иза. Вай хила бохург дац. Цу юккъахь везча, Дала шен Къуръанца, суннатца чӀир йохуш ма яц и стагана. И стаг вийча, цуьнан чӀир ма ца йо, вайн вен ца баха, зулам ду и. Фитна ду и, вер боху, доккха хӀума ду и, садаккха. Амма цхьа тилкхазваьлла хӀума хилча, Дала тӀе чӀир ца йоуьйтуш хилча, оцу стагана хаийла кӀезиг хан доций. Баккъалла цунах ша лелийнехь, дохко ваьлла, тоба дойла цо. Накъост ма хилийла оцу хӀуманна. Оцу сийсаз белхаш накъост ма хилийла. ВаллахӀи, ахь тахана и ледор ма ю. Хьуна дицлур ду и тахана. Кхана хьан цхьа дог Ӏевшачу хенахь, хьуна цхьа уггар гергара хеташ ерг. Дала иштта цунна тӀе а кховдийтина, хьан дог бохор ду хьуна. Дела хан луш ву хьуна, вицлуш вац хьуна цкъа а. Цхьа а хӀума хьуна дицдийр долуш вац хьуна. Тоба дай, хьайна декхаре хьалха, оцу Деле верзийла.